Çok güzel bir söz var. Der ki, manzara ne kadar güzel olursa olsun sana acı veren pencereyi kapatacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü bazen en çok güvendiğin insan en derin yaran olur. En çok değer verdiğin yokluğunla seni sınar. Sen fedakarlık yaptıkça o bunu kendine hak zanneder. Sen sessiz kalıyorsun diye kendini haklı sanır. Ve belki sen hepsini affedebilirsin ama gün gelir kendini affedemezsin. O yüzden unutma, seçmek kadar vazgeçmek de önemlidir bu hayatta. Zira herkesi yarına götüremezsin. Dünde kalmalıdır bazıları da.